Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура Шӑмӑршӑ район пуҫлӑхӗ Менир Хамдеев тата Шӑмӑршӑ администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Калаҫу ҫурт-йӗр, ял хуҫалӑх, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр тавра пулчӗ. Владимир Денисов иртнӗ ҫулхи районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ 248 миллион тенкӗпе танлашнине пӗлтерчӗ. Тупӑш 11% чакнӑ. НДФЛ налукӗсем миллион ҫурӑлӑх сахалланнӑ. Район резервӗнче ҫӗр лаптӑкӗсене сутма, вӗсене приватизацилеме тата тара пама тӳлев ӗҫӗсене хытӑрах тӗрӗслесе тӑма тӗллевсем лартнӑ. Унсӑр пуҫне тӗлпулура фермер хуҫалӑхӗсен аталанӑвне инвестици проекчӗсем явӑҫтарасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта вара ҫур акине хатӗрленесси тӑрать.